Dwedwch wrthyf beth mae ymchwil yn ei ddweud am ymagweddau wedi llywio gan drawma. Beth yw dulliau gweithredu sy'n seiliedig ar drawma? Mae dulliau sy'n seiliedig ar drawma yn cydnabod effaith trawma ar bobl, ac yn deall llwybrau posibl ar gyfer iachau. Maent yn cynnwys asiantaethau lluosog, ac nid cyfrifioldeb un ymarferydd neu asiantaeth yn unig ydynt. Pam maen nhw'n bwysig? Oherwydd pan fydd rhywun wedi profi trawma ac nid yw'n cael ei ystyried, efallai na fydd yn cael y cymorth sydd ei angen arnynt. Ydyn nhw'n gweithio? Nid oes llawer o tystiolaeth, ond gallant wella lles unigolion a'i hymgysylltiad â gwasanaethau, gwella perthnasoedd theuluol, a lleihau'r risg o gael trawma eto. I ymarferwyr, gallant gynyddu boddhad swydd, gwella perthnasoedd rhwng cydweithwyr a chefnogi datblygiad gwybodaeth. Beth maen nhw'n ei olygu? Mae dulliau sy'n seiliedig ar drawma yn cynnwys deall trawma'r ymarferwyr eu hunain, meithrin perthnasoedd ymddiredus parchus sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn, a chynnwys pobl sydd â phrofiad personol o drawma wrth ddarparu gofal a chymorth. Sut mae cael gwybod mwy? Edrychwch ar crynodeb tystiolaeth gofal cymdeithasol Cymru a'r ddulliau sydd wedi'u llywio gan drawma.